Hnub no yog thawj thawj hnub Hmoob Oroville noj tsiab no ces lawv tuaj dai lawv tej booth, food booth uas tag kis yuav muag zaub muag mov no. Lub no ces yog Oroville Hmong Alliance Church lub. Ho lub no ces yog Taste of Asia. Taste of Asia lub no lawv tuaj Fresno tuaj, tuaj Fresno tuaj rau qhov no ces yog 5 xuab moos thiaj txog thiab. Yog muaj siab tuaj pab Hmoob pem no kawg li thiab. Ua cas peb cov yawm txiv tsev Yog Star Kitchen, Star Kitchen. Tus nyias tuaj npaj nyias li. Cov no ces lawv tuaj pw hmo no qhov no li os, cov no cov tsheb loj loj na. Nyias pw zov nyias li uas txaj, nyias li chaw, nyias li rooj. Lub mov ntxim qab kawg. Cov no noj mas qab xwb xwb cov no na. Qab vwm, noj qab vwm, noj qab vwm, hauv npua chicken qab vwm. Qab vwm, tsis yog qab vwm. Twb mam muaj ib co qab tam sim no tau npe tshiab thiab. Qab vwm no kuj ntxim qab kawg. Ces muaj ib co niam tsev txiv tsev lawv tseem mus sim khaub dluag khaub ncaws no. Tag kis lawv thiaj li tau hnav coj mus taug kev thiab no. Cov no yuav ua nas khaub ncaws Hmoob zoo tib yam, nas khaub ncaws Hmoob zoo tib yam. You look good on that. Yeah, buy that one there. Yeah, that's looking good. Looking good. Npaj khaub ncaws khaub dluag tag kis yuav mus taug kev. Hnub tom no yog D&T's Kitchen, Lao Thai Street Food. Hnub no mas ntxim qab kawg nkaus thiab no. Tuaj na, yog nej yuav tsis tau tuaj no tag kis npaj tuaj na. Hmoob Oroville New Year. Coj nej mus saib daim xais, saib daim xais tau lawv sau hais li cas, lawv tau nruab daim xais rau. Tsis tau nruab daim xais no ces tej npam yog tag kis lawm yog, tab sis mas hmo no cov tub lag tub luam tuaj rub vaj rub tsev xwb no. Lub no yog lub tsev uas tag kis cov nom tuaj ces lawv yuav tuaj nyob rau lub tsev no. Ces lawv yuav muaj lawv tej program lub no nyob rau hauv no yom. Lub tsev no tsis muaj stage dab tsi li os, lawv mam xeem xaab lawv. Yog lawv muaj lawv cov staff keej keeb lawv mam li xaab lawv. Xaab lub stage no ces zoo zoo rau tag kis thiaj li tau siv thiab. Siab li, siab zog hauv caug. Tej khw, tej engineer, music instrument, music controller. Hais tias Lub phoj no yog ib lub phoj uas yeej yog sawv daws siv. Tuaj ntaus npas ntaus softball thiab. Hmoob lub tsev ces lub kaus mom Hmoob nyob saud kiag, lub mom Hmoob. Pom lub mom Hmoob thiab pom rab qeej ces, pom lub mom thiab pom rab qeej ces yeej yog Hmoob xwb, yus Hmoob mas yeej zoo li yus Hmoob tiag tiag. Hmoob New Year Festival 25-26. 50 xyoo lawm Hmoob tuaj teb chaws Amelikas. Tuaj teb chaws Amelikas no tau 50 xyoo lawm. Ces cov npuj me me nyob hauv no ces cov no yog lawv ua non-profit organization, ces cov uas lawv tau qhia txog lawv tej ub tej no rau sawv daws xwb, ces cov no li tuaj teeb hauv no free xwb. Ampla Health, Ampla Health no yog ib lub, Ampla Health no yog ib qho insurance li cas xwb na. It's a medical assistance. Cov no ces tag kis lawv mam tuaj, lawv nqa tuaj txawb noj ua ntej, kom tag kis tuaj txog ces cia li tuaj muab khoom teeb tsuag tsuag xwb no ces thiaj li uas tsis tau ua dab tsi rau. But it is looking good. Lub no ces yog Hmoob, Oroville Hmoob Alliance Church lub npuj thiab. Lawv ua li no lawv, me nyuam tuaj ces lawv tuaj tha duab teeb duab rau me nyuam yaus. Cov hluas tuaj ua li no rau me nyuam. Free face painting. Free face painting. Look at that. Tus dais thiab tus butterfly haib kawg. Lub ntawm no ob tug tub hluas no lub ces yog lub lawv cov church moment yog lawv tuaj qhia. Nkawd kuj muaj lawv ib lub npuj nyob no thiab. Hi guys. Nkawd lub npuj no. Nyob zoo, nyob zoo. How's your Hmong? Hais tau lus Hmoob zoo thiab? Hais tau zoo kawg mas. Kuv lub npe hu ua Miles. Miles. Tsuav Yim los? Neb yog Meskas, neb npe Hmoob, kuv yog Hmoob, kuv npe Meskas. Kuv lub npe Hmoob ces cia li tsis hu li lawm no yog. Ces ntaub ntawv no ces muab ua li ntawd xwb es thiaj li tsis loos. Ua li ntawd mam sib ntsib tag kis na. Ua li ntawd. Ces nkawd tuaj tab nkawd lub npuj rau qhov no. Nyias npaj nyias li tuaj ua, lawv cov no lawv tuaj qhia txog Vajtswv zaj thiab xwb ces lawv ua li no. Cov no yog cov staff khiav lub tsiab 30, cov yog cov khiav lub tsiab 30. Cov ua hauj lwm no ces thiaj li tau noj thiab xwb, ua hauj lwm no tsis tau noj free na. Lub Tesla no yog Siv Yis nkawd lub, lub Tesla no. Lub no yog lub high kawg nkaus thiab top of the line. Lub tsheb no ntim tau xya leej neeg nyob hauv lub tsheb na. Ob leeg pem taub hau, peb leeg hauv nruab nrab no, ces muaj ob leeg nyob tom qab thiab. Lub tsheb no nws ntim tau xya leej tiag. Tab sis yog thaum qhau tau xya leej ces nram qab los kuj muaj me ntsis chaw rau ib ob lub hnab thiab xwb. Rau lub tsheb luv no yog lub tsheb luv, lub tsheb tsis ntev ces dab tsi nws kuj ntim tsis tau khoom ntau tab sis mas yeej ua tau zoo kawg li. Nyiam los yuav los caij, tsis nyiam los tos xyoo puav kom lawv caij ib ob xyoo mas lawv yuav coj los caij los yeej zoo kawg li. So this is it for now. Yeah, see you guys the next video, maybe tomorrow. Tag kis thiaj li neeg thiaj li tuaj coob coob no yog. Tag kis neeg thiaj tuaj coob coob, thiaj li muaj nom muaj tswv tuaj tiag tiag tag kis na mam li thaij tag kis rau peb sawv daws saib dua.